Chinthong constituency ka parlo mausal dang pathok lamalong 2.0 Purthimi akemang amayalong CEM penang an alamchak tekang si may pajutpon. Atumi West Karbiang long number 3 Chinthong constituency ka parlo mausal dang pathok lamalong 2.0 Purthimi akemang longle potta kelon jamek Karbiang long autonomous council abitung atumpen dengpon. Labang solong May Pu Karbiang long autonomous council deputy speaker mate MAC visit Crow pensi Mage pahem pupon lo. Labang solong chief guest Karbiang long autonomous council CEM Tuliram Ronghang Papangjang Aluhi Hawraghat MLA Dorsing Ronghang Baitalang so LAC MLA Rupsing Teron Karbiang long autonomous council EM Diuping Maslai Karbiang long autonomous council joint secretary CEM Taro Karbi Recho Hemari Hansi Lapen Ong Dung Karbiang long autonomous council along dignitary satum Chetong Labang Sojai Megalong Karbiang long autonomous councils EM Pen Ong Dung alamchak kechak pon lagi umpanai tu Sabuda border outpost adak state level two-way toward sitami Prabjin Pen Pachun Ponpo Lasonsi Umlaper town area long 4-way with divider Lapen street light sitami Salampon Pobuta kechak pon Lasonsi Umlaper Pen Laru toward kedam patura sitami Salampon Pobuta kechak pon Lasonsi Chinthong Havaralom class 6 to class 12 an upon Akejoy Pen hostel pen dang lock Kicho Kijun Lapen uniform sitami Prabjin Pen Pachun Pon Pobuta kechak pon Lasonsi Ong Dung Karbiang long Arwaratuma Pana Kejoy Pen 2.0 Purthimi akemang sitami Ron Pon Ong Dung Asam Gofatum Kapin Karateng Pen Arunadoy sitami Pipon Lu Uta Lam Jai Pon Lasonsi Nipai Ingkoy Laki Umpanaya Rong Arat Atum Pen Public Interaction Ajamek Deng Ponji Puta Lam Jai Pon Lasonsi Ajo Umpanaya Long Rong Arat Lapen Church Elder Atum Pen Chinki Chithan Pon Pen Ajo Sangpok Pu Lapen Uthot Nipai Ingkoy Si Matijong Arani Rong Man Piaklam Tin Alumalong Mate Bersingki Arong Aje Aklamalong Honghari Amri Along Satami Chitong Dun Pen Chithan Chimumajamek Sitami Deng Ponji Puta Rada Thengno Lamthe Baklar Pon Pasi Nilitupa Phirangke Umpanai Pen David Sengteron Lapen Chinthong Pen Sasi Pen Biota Pinyoko Purthimi akemang 2.0 ini dak Chinthong konsensi long Angrum Pet Pen Sui Phora Harui Sira Isi Abang Kubang Pritum Bhat Longle Potta Akejoy Pen Ronpong Indian Kanglong no Hok State Long da Avelang Akejoy Pen Longle Potta Keron Lapen ke premium emni pin pen Lapen ke bikhawanam ta emni pin pen Lapen ke Potta nang CEM Ninja Phanta da Karbiang autonomous council pensi basta kilo ke dam ke bangka awar sai kilo Lapen nang parta aso Potta nang CEM hot mane ke anu chi dugji lasoma thas je council pensi kichu kujuna parmanta pilo Lapen ke laya pendel stage pen chenglok kijuna lang pen chenglok council pensi ke thik Karbiang autonomous council methang aking kechar japji awar sai ke longa jo inisi bini Purthimi akemang tame longle akemang tame akejoy pen longle Potta ron ponung na tumat haji je dak longle Potta keron pen Karbiang autonomous council je akapre ke development akam de klempin je phan by uti phokep trokep ke dake damji lo Purthimi akemang keron sita nitumat halo je rat sini tumhala hujumina Rat sini tumpan konsil na pangi rat sini tumpan na tehai kasi rara tumpan akejoy pensi longle Potta ta pipon po umunti par siksi pini akejoy pen longle Potta sir yung la jol mitros la ke all India si bonche along aprek raso ketang te de open na joksi pini asam long kame habdan dupi lapen ke jol mitro tumta kelong ledu Lasi lahai kapilong edjephan state government central government chinglai pam Prabjin Pen jol mitro tumphan ke nitum council pen emethang
jong tangkap pen KPG pan ni hukum pian Lah non FT apa kan kamu saya karena hobi malah fix kemungkinan. Ladakh ni tuman ge effect fede itu Karbi Anglong Autonomous Council thaga effect asa la Chinthong am tereng pen rong yang phong atuar la so kontraktor abang kelso ke claim bang kelso panglencer la sinili chief engineer pan nili kuelo abe prabji pan la penalang li poke January February yang bo and warnang kuriji